Cik de ra Nukhain Taungzwa myu zo i yao yo gong zai na a shong, 2018 November 3 ce ba mi ra, Longmyai Longthui Kyo Lao Dong Jam re ngo zmi zo jum pao lamam kong nyu kyo ya zong kyo lo zai ngai. Ana hu kyo lo ni ra Lao Dong Jam a, aso kyao simbrok mjwe samwe ying ne jong phong ra Lao Dong. Kamai me, Myen gita be Pyithusit Tangkhain ke phong jam, ye lo lo mang byu jam re lam cha ra Lao Dong e, Phakan jok go, Mosi za, Taya gong mye za bai kyo la ra matong, ye mase kho ra byu shi yao, kong shi som byao ra Lao Dong Jam re zong kyo lo zai ngai. Samwe e tong che mao zo ge kyo jui ao she mong phong do ra, aso kyao simbrok mjwe samwe ying ne jong phong ra ade do re, November 19 ba ne ne som, alam bum me go zo so yu wa ru ngai. Amyu dalam gang tang ne hik me, samwe ga ru yao gi ngai. Samwe byao byao long amyu re byao byao zai ngai. Ai ru mong Nyomo Taungzwa amyu zo gi samwe me, ri khang ra amyu bwe galang ga mong, samwe e tong che mao zo ge, ga wing kham, salang chana zao on ta ra. Anhte Wunpawng sha ni a hkyung hkying ka manawt lam laida maka ni gaw makam lawm ai laida maka ni re. Dai majaw amyu sha langai ni a ngawn sam laida maka gaw hkyung hkying ngu ra ginhka da. Kaning re amyu gaw yawng hkyung hkying lu ai hkrai re amyu sha ni. Dai majaw amyu mat, ndai hkyung hkying mat jang amyu mat na ngu ai mung, ndai gaw sa wa re. Dai majaw ya dai ni na anhte amyu sha ni, Wunpawng sha ni, hkyung hkying hta galu kaba, amyu langai mi ngang grin lu na matu gaw, hkyung hkying gaw grai ahkyak ai lam rai nga ma li ai. Simbrok mjwe samwe ying ne jong me ade do mobik na ru a, amyu zo samwe e teng ra akyo, ninggon mong masa akyo, laha mosok, samwe gonai lap sap ra akyo, bimyu e teng ra akyo, biyuk gyong kyo e teng ra akyo, tao lain phong nong lang mami, samwe we me bao go geng ge ra akyo e, she mai be aja ja re ade do mong mobik ra jong ngai mo, chara jong do ne hing me. Ni kong bao ra mo a tong che a zong 10 zong do u wa mo e. Kong 12 zing me 83 zing a ho me we gin nao gi ngai cha ru re go ba ra. Chara jong a Nyomo Taungzwa amyu zo gi hik me ge phok de ra ge yao ging ra jong ngai ra akyo re mo mi mo nding tong ra ta ra. Saw shagam yu ai lam ni gaw grai nga ai hku rai nga. Ndai hpe e, anhte gaw kaja wa grai ahkyak ai hte grai manu dan ai jawng re ai ngu ai hpe, hkawn hkrang chye na na hpe e myit mada ai. Shing rai nna, ndai kaw e sharin la na, tinang a lam tinang n chye ai gaw, anhte amyu sha langai mi ngu na nga pra timung, manang wa htunghking hpe sha hkan nna, ngai gaw Jinghpaw Wunpawng sha rai nngai ngu yang wa grau kaya kahpa rai na re ngu na mu lu ai le i. Dai majaw, tinang a lam tinang chye na matu, tinang a htunghking hpe tinang hkawn hkrang chye na lu na matu, manu chye shadan na matu gaw, Sinpraw Majoi htunghking shingni jawng de e sa du sharin hkam la yang, grai akyu rawng na re ngu ai hpe e, yawng ginlawm ai hku na dai hte saw shaga lajin dat ai hku re. Aso kyao Sinpraw Majoi samwe ying ne jong me, ana ao jong nao 80 yao mo king yu na ru ngai mo, so mo ya mi kong bao ra mo na long, gai li ba mo king yu ra akyo e, kazing ya jong do yo dao dalam re, 3 zing mo ru ngai yang re, ana zing me ya jong do yo dao dalam re, 8 zing za mo bik lo ne akyo go ba ra. Kamai e Lawa khe kha me, November 19 ba ne ne sum, nai yo go kho me, Myen gita be Pyithusit Tangkhain ke phong jam, gyao su mang byu jam re lam cha ru mo, ngoi gauk zo ra akyo, gyao su mang byu ge kyo go ba ra. Myen gita jam me Pyithusit Tangkhain, ke gam 39 bo ra ke phong jam a, khe kha me lam mo, mang byu e zo shao, ching chao jam tho lai ra mo do de che re, Myen ngoi 800 mo mo, ngoi bik ra mo do re za, lai nong ra kyo go ba ra. Kamai Myen gita be Pyithusit Tangkhain ke phong jam a, guk gam kyo yu bik ra dong ao e, wo khuk kyo ayo mo kho wong ao ging ru za ma ga, khe kha me re ye lo lo mang byu jam ra mo do jak ring jam re, de zap ma thang cha ra akyo zoi so ra akyo go ba ra. Phakan jo go me November 18 ba ne ne 3 Sam yo go gai me Mo Si Za Ta Ya Kong ge Sing Le Aung lao nyuk khong achok me lao nyuk dao na ao pe Sam yo kho myong ra mye za bam bai gyo lo ra machong mang byu shi yao kong 13 byao ra kyo go ba ra. Kong 13 byao ra shi yao a kong 450 zing ngai ra lao de adi ye kong 350 zing ngai ra lao de ya bi bo ngai ru re go ba ra. Ana ao Phakan jo go me mang ding ayao ge ayao aja ja ra machong lao nyuk khong he gong mni jam alap lao pik to ru ngai yang re zo we ngoi ge go khe lo ra machong myi king gang yo e ne sum myo mamyong shi ra aho lao ya khok dao zo ra me ana re kyo mye za bam bai gyo lo ra akyo ta zap zap boi na ru e. Lai lo wa October 5 ba ne me re Phakan Phabyin wa gao lao nyuk khong me lao dao na ao re byu de yao dong khong kyo bi gyo shi byao ra akyo boi lai lo wa akyo go ba ra. Lao dong jam re hao kyo ru chme dok no wa lao dong re ting kyo na go ra chik de ra nu khaing tang zwa myu zo gi yao yo gong zai na ga shong.